Portrait d'artiste, découverte, Hugo Cherel. Oh bah tiens, ça m'avait manqué pendant les vacances. Comment va-t-il ? Eh bien, il va bien, il va très bien. Tous les 18, tous les mardis, les mots sont là mais plus dans l'ordre. Tous les mardis à 17h15, il est temps bien sûr de retrouver Hugo Cherel. Il a passé de bonnes vacances ? Oui, il a passé de très bonnes vacances, ensoleillées comme aujourd'hui, tu vois. Il fait toujours beau sur Sun. Hein. Mais oui, c'est pour ça finalement qu'on travaille tous ici. Il a écumé, je suis sûr, tous les petits vides-greniers, tous les disquaires, pour nous trouver une belle playlist pour cette année. Exactement. Et avec quoi commence-t-on ? Eh bien, j'ai envie de dire avec un petit peu de rock. Ah, c'est parfait. Du rockabilly. Eh bien, allons-y. Salut à toi, Guillaume, et salut à toi, cher auditeur de Sun, qui, comme moi, te demande encore d'où peut bien provenir l'expression « peigner la girafe ». Cette parenthèse zoologico-capilicole refermée, si aujourd'hui je te dis, Guillaume, que le chanteur d'aujourd'hui, c'est un peu la réincarnation du mélange d'Elvis et de Johnny Cash, avec un peu moins de succès planétaire, certes, mais qui a le mérite d'être encore vivant. Bah, Al-Fool. Eh oui, Al-Fool. Alors, comme c'est un chanteur pas mort, logiquement ou paradoxalement, je ne sais pas trop, il n'est pas évident d'avoir des éléments biographiques très fournis sur lui. Que sait-on d'Al-Fool, au fond, hein ? Vraiment. Nous sommes suspendus à tes lèvres. Vraiment, finalement. Eh bien, c'est peu de choses. D'âge incertain, mais aux alentours de 45 ans sans doute, il est originaire de Tucson, capitale de l'Arizona, et plus précisément de Mammoth, c'est comme mammouth, mais le U en moins, au nord-est de Tucson. On sait qu'il boit beaucoup de bière entre chaque morceau en concert, qu'il a une activité sporadique de menuisier dans sa ville, mais apparemment il préfère jouer de la musique, et ce pour le plus grand bonheur des amateurs de country. Car en effet, Al-Fool, c'est un homme orchestre à lui tout seul, le Pat Metheny du drunk rock. Armé d'une guitare, de son tambourin à pédale tête de mort au pied gauche et de sa grosse caisse au pied droit, il nous prodigue un excellent mélange de rockabilly, country et folk, s'inspirant chez Eddie Cochran, Tonton Cash, Elvis Presley ou Woody Guthrie. Mais trêve de palabres et arrêtons-nous un instant sur un extrait de Stew Ball. Well, there's a big race down in Dallas, and they all come from miles around. So let it holler money on that gold grain, man. They bet on stew balls, so they can win. They bet on stew balls, they can win. They bet on stew balls, so they can win. They bet on stew balls, they can win. Oh, Lord, they bet on stew balls, so they can win. Well, the old folks jump up and holler, and the young folks, they all agree. And the children, they holler, Lord Almighty, bet on two ball, you might win. Well, bet on two ball, you might win. You bet on two ball, you might win. You bet on two ball, you might win. Oh, Lord, you bet on two ball, you might win. Je me sens sur mon cheval. Ah, carrément. En Arizona. Et c'est ça, bah tu vois, Tucson, Arizona. Tu vois, c'est fou, hein, la nature est bien faite quand même. Hein. Finalement, on voyage avec toi. Et oui, du bien bon son. Donc on a l'impression d'avoir Charlie Feathers chez soi, dans son saloon particulier. Et sais-tu, Guillaume, en quoi les Nantais sont-ils chanceux dans tout cela ? Ah bah non, mais je sens que tu vas me le dire. Eh ben oui. Eh bien le fait est qu'Al-Fool a fait de Nantes son port d'attache depuis quelques années, bientôt 10 maintenant. Il totalise déjà plus de 150 concerts en France et il vient en France et plus particulièrement chez nous à Nantes environ 1 fois à 2 fois par an. Et c'est le DJ nantais The French Tourist, Laurent Allinger de son vrai nom, qui assure l'organisation de ces tournées. On a ainsi pu voir Al-Fool les dernières années au Panonica ou au Dynamo à Nantes, au De Jazet à Rennes, etc. Ces disques, vendus principalement lors de ces concerts, ont été enregistrés à Nantes, soit par le French Tourist, soit par Eric Pifto, le batteur du French Cowboy, au studio du French Cowboy. C'est dire l'intensité du jumelage d'Al-Fool avec Nantes quand même. Et cette année, il est accompagné d'une contrebasse et du French Tourist Héritage, platine et thérémine. Il a joué 2 fois dans la même journée au dernier rendez-vous de l'Erdre. Il passe à Bordeaux et Angoulême ces jours-ci pour repasser à Nantes le 24 septembre au bar La Ribouledingue et toujours à Nantes le 1er octobre au café L'Air de Rien pour finir à Saint-Hilaire de Chaléon.
jolie localité de l'ouest de Bien Nantes, sûr. à la Motte au Cochon. Ah, la fameuse. Voilà, le 4 octobre. Donc si vous avez l'occasion, c'est à ne pas manquer, au moins pour vous immerger 1 heure dans une ambiance de bande originale de Tarantino. Toutes les infos sur Alfoul sont disponibles sur Alfoul Music, ALFOULMUSIC.com et sur sa page Facebook Alfoul. En concert, vous aurez l'occasion d'écouter entre autres de très bonnes reprises de Johnny Cash et de voir comment un vrai rocker se repeigne la gomina en direct live. Car oui, si je n'ai toujours pas saisi l'origine de l'expression peigner la girafe, je sais encore moins ce que le chauve que je suis va bien pouvoir faire du peigne qu'il m'a offert comme à d'autres spectateurs à son dernier concert. 2 énigmes à résoudre donc. Et pour rester sous le signe du peigne, cher auditeur de Sun et cher Guillaume, je vous propose de nous quitter sur Ballad of a Long-Haired Country Boy, ballade d'un garçon aux cheveux longs, issu de son dernier album en formation trio. Je vous souhaite bien sûr une excellente rentrée à tous, une excellente semaine et je vous dis à la semaine prochaine pour quelque chose de très différent. Eh bien, bonne semaine hebdomadaire et à la semaine prochaine. Bah ouais, des bisous. I was sitting in a bar on the south side of town, having whiskey and a couple of beers. Sitting, sipping, smoking, thinking, washing my cares away. Country boy sits down beside me. He says, I just got out of county. And if you don't mind, I'll be much obliged if you join me for a drink. We just 1 beer, 2 shots, scotch in the water, a shot and another beer. And then they say, hey, Billy, you'd like to have another, let's roll if we got the wheels. Yeah! We just 1 bars, 2 bars, 3 on the south side, nail up, so to know. But it was getting pretty late and I was starting to fade, so I headed on out the door. I was getting in my car and I was ready when that country boy called me out. He says, when we leave, I must give me the keys, and then he pulled that big knife out. Yeah! Say, listen to me, boy, you better drop that novel. This is looking for a bad haircut. I'm in your head too much, but you don't look too tough, little long-haired country boy. He says, you talk with me, but I'll make you bleed, so you better hand over them keys. Say, they give it you all, you make it nothing at all. Become a dance, better take the lead. Yeah! Why do you do this best aiming for my chest without turning that knife around? And I could do them sweet as 10 inches of steel when it's all I curious got. When I've got my gunman driving and that country boy is dying and the mother's three of them and so that long-haired boy is dead. A ballad of a long-haired country boy, a ballad of a long-haired country boy, a ballad of a long-haired country boy.